Ɗon anndi ko on ɗum? Ko deux mots pet mi ari haalugol ɗo, yaafoto no yiɗuɓe lan ɓen. Mais il faut que o yaafoto nani. Mi haala ɗum yawta ɗo deux mots, ɗon anndi. Dans la vie, il faut avancer. Ta goɗɗo yiltitoro tun ɓaawo ɓaawo. Ko aduna ɗo, tagaaɗo janɗay. Wanaa heɓugol duuɓi ɗin woni sarti. Goɗɗo no heɓa duuɓi, wona yummiraawo maa kiikalaajo. Hara haa jooni ko comportement boobo mari. Hara boobo payku mo hecci, hara no comporti, no respecti hoore mum, no avanci ɓuri on tigi. Dans la vie, woni payku woni mawɗo, il faut avancer. Change seeɗa. E sista ko on no way. Change seeɗa. Avance yaara yeeso an, c'est que hara hiltitoraaki ɓaawo ɓaawo tun. Sa daari gila heɓaɗaa wonoɗaa boobo, hanno janɗirtaa non, no comportortoɗaa non. Ko non duwaɗaa ɗumannaade. Debbo, ko a watta hoore ma une grande dame, ko a watta hoore ma ɓe respecta ma. Même chose gorko. Mais si tawi que an ko ya wonu tun e retard, an ko ɓaawo yarata, a yarata yeeso, min mi alaa e ɗum. Min Bungis, miɗo avancude. Min Bungis, mi yarata ɓaawo. So remarque on ndaari piiji buy, j'ai changé. C'est ça une personne. Haray mi waɗa on seede onon ko Facebook ɗo. Foppu no suti ko woni kon feƴƴude. Min Bungis, neeɓino ɗa hay mi alaa waɗde vidéo. Mi alaa haalude. Je suis en direct. Ah, to anndaa miɗo e direct. Miɗo avanci, miɗo jokki haa jooni. Mais jama, on ŋalɗaali. Bungis par là, Bungis par ci, Bungis par là, Bungis a fait ça, Bungis a... Eh! Sokkitee innde an nden ko Facebook seeɗa. Bungis no jokki haaju mum. Bungis alaa groupe hannde. Bungis alaa groupe janngo. Bungis heɓataa groupe Facebook aduna. Biro an haalanayno lan ko mi wonnoo paykun. Ɓe inna ɓe hiɗaa groupe. Ɓe inna groupe moƴƴaa. Pourtant le ko goonga. Parce que ko mi hiɗoo si a wonii an tun. A annday ko jokkuɗaa, a heɓay respect, heɓaa teddugal, tu avances. Mais dès que a naati e groupe, haray fii maa on lancike. Mawɓe men ɓe waajotono en ɗum depuis ko wonɗen paykun. Ɓe inna ɓe hiɗaa groupe. Parce que groupe moƴƴaa. A heɓay groupe, ɓe ɓatto ma. Ɓe inna ko wallugol ma. Ɓe ɓatto ma, ɓe inna ɓe yiɗu ma, hara ko fii bonnugol fii ma, hara ko fii jiiɓugol fii ma. Parce que piiji buy no ko réseaux sociaux ɗo. Woɓɓe goo no ko réseaux sociaux ɗo, hara ɓe duwaaka hay innude ma bonjour. Mais sabu groupe waɗa ɓe yawa ma. Mo duwaaka ma yawaade yawa ma. Mo duwaaka ma mankude respect manka ma respect. Sa woni ko koyen ma. Depuis mi yalti e groupe réseaux sociaux, ko honno hiiruɗon lan jama? Juge. Ko conseil mi woni jonnude e kadi. On faami? Donc, conseil kadi mi woni jonnorde jama. Gila hiwɗon, he, ɗa anndi mi yetto huunde wootere secret gooto. Ko mi wonunoo e groupuuji réseaux sociaux ɗo, mi ɗaanotaako, mi feeti, mi anndaa ko mi jokki. Gila ñande Alla senndimmi e groupe, a innay donngal o roytirimmi. Mi anndi fii hoore am, mi woni bien, aduna an on moƴƴiti, arkisi an udditi. Mi heɓi respect, mi heɓi teddugal. Parce que ko on tigi waɗi réseaux sociaux ɗo, si naataano e groupe waɗataano. Donc mi jokki haaju am. Miɗo fanki. Mais jama on sutaaki ko woni ko feƴƴude. Bungisi waɗi ɗum ɗo, Bungisi waɗa ɗum ɗo, Bungisi no naatini, on sokkitotaako innde nden. Bungisi no jokki haaju mum, alaa haalde fii goɗɗo. Bungisi no jokki haaju mum, no jokki vie mum on. Min miɗo mari piiji ko mi waɗa hara na réseaux sociaux. Mi jooɗike, mi daari, mi tawi jaka réseaux sociaux ko fenaande. Vie réseaux, c'est que y a la vie de réseaux sociaux, y a la vie de Facebook, y a la vie réalité, la vie normale. Ɗon anndi ko honɗum woni importance on? Ko réalité on. Parce que o Facebook ko illusion. Si a yeylon a naati nder ton, a sikki ko ɗum ɗo woni normal, ko ɗum ɗo woni réel, hara fii ma on boni. O réseaux sociaux wana réel, o Facebook wana réel. Ko vie ma réalité on, ko ɗum ɗo woni réel, ko ɗum ɗo woni soobe. Facebook ko fenaande. Himɓe, c'est que hannde ko waɗata kon ko direct ko Facebook ɗo, mi innata miɗo anndi fow. Ma mi yewtidi e fow. Mais beruɓe mi yewti ɓen, beruɓe mi anndi ɓen, beruɓe mi waɗidi ɓen e groupe. Hannde miɗo anndi foppo ko honno woni, ko honno mo bee wayri. Vous savez pourquoi je respecte l'autre là, Tahir mo Nene? O jaɓata groupe. O jaɓata groupe. Et pourtant, il est tranquille dans son coin. Groupe moƴƴa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina ko Allah yaltini lan e groupe. Sele lan innde nden, o série mo fuɗɗi ɗon 2021 ɗo. Min mi ala e makko e. Mi faalaaka joddi on série 2021 ɗo. O série mo fuɗɗi ɗon ɗo, min mi ala e on série. Mi ala groupe Paul, mi ala groupe Pierre, mi ala groupe ɗo, mi ala groupe ɗa. Je suis seule dans mon coin. Je préfère être seule. Sokkite lan innde nden ko réseaux sociaux ɗo. Je suis pas la seule. O ɗo Bungisi waɗi. Bungisi ala. Bungisi naatiri ɗo. Bungisi wattiri ɗo. Bungisi no woni tranquille ko koye mum. Bungisi welda e gooto, Bungisi weldata yimɓe réseaux sociaux ɓe annduɗen ɓen. Min fanɓe an ɓen, hiɗuɓe lan ɓen réseaux sociaux, miɗo anndi ɓe. Fanɓe an ɓen, hiɓɓe an ɓen, miɗo anndi ɓe. Allahu akbar. E hiɓɓe an ɓen tigiri, hiɗuɓe lan ɓen, mais fan, miɗo anndi ɓe. Hiɗuɓe lan ɓernde laaɓude ɓen, miɗo anndi. Awa réseaux sociaux ko piiji fena. Ndaare jama, gila 2018, ko buzz gi fenaande, clash gi fenaande. Piiji ko wonaa réel. Depuis 2018. 2018 feƴƴi, 2019 feƴƴi, 2020 ari. E 2021 kadi huunde wootere piiji fenaandeeji. Min mi alaa e on série de. Yaltine innde an nden e on série mon ɗon. Min mi alaa e on série mon. Mi participata e on série mon. Mi faalaaka joddi on série mon. Min ɓay onon on avancata, on changeta. Min mi changino. Miɗo avance, je suis devant. Ko yeeso mi woni yaarude. Si goɗɗo fanki, jokki haaju mum, woni ko koye mum. Miɗo mari piiji ko mi watta plus important que Facebook. Min on, mi jooɗotaako réseaux sociaux. E Allah, client ɓe am, ɓe mekkita on jooni, mi ƴetta client ɓe am, ɓe ɓerde. On faami ka? Donc, jama ko on seede, yo ɓe sokkito lan innde nden de. Yo ɓe sokkito lan innde nden. Min mi alda affaire e wonɗo réseaux sociaux. Mi alda affaire e wonɗo réseaux sociaux. Mi faalaaka groupe réseaux sociaux. Woni Paul, woni Pierre, woni ɗa. Mi faalaaka relation réseaux sociaux. Mi faalaaka groupe réseaux sociaux aduna. Groupe réseaux sociaux ko penale e janfodiro e ñoogol yimɓe. Hara hiɗa ñaama ɗon teewu yimɓe. Hiɗa waɗa ɗon piiji ko a annda. Donc moi, je suis tranquille dans mon coin. Je préfère être ça, comme ça. Mi faalaaka groupe réseaux sociaux. Mi faalaaka Paul. Mi faalaaka Pierre. Je suis là toute heureuse, tranquille. Je change. Si vous, vous ne voulez pas changer, moi, je change. Enlevez mon nom dans votre série là. Moi, je vais pas participer. Je suis pas dedans. Mi welda e Paul, mi weldata e Pierre, mi weldata e Paul. Mi faalaaka groupe hannde réseaux sociaux, ko ɗum min Bungisi mi maaki. Mi faalaaka groupe aduna réseaux sociaux. Être seul et bien accompagné, je préfère que être dans un groupe des hypocrites, des aigris, des personnes qui t'aiment pas. Je préfère être seule dans mon coin. Je suis tranquille, toute heureuse et bien entourée aussi. Donc, ɗum mi aruno maakugol ɗo. 2018, la même chose. 2019, la même chose. 2020, encore la même chose. 2021, he, Allahu Akbar. Enen 2021 ko yeeso wonde yarde, ka en yiltitataako ɓaawo. Itte innde an nden e o série mo mo fuɗɗi ɗon 2021 ɗo. Wana Paul ma Pierre. Itte innde an nden e o série ɗo. Mi faalaaka joddi o série ɗo. Mi participata o série ɗo hannde, mi participata mo janngo. Ko maapinimmi, ko geegu an. Ko maapinimmi, ko woni kon réalité on. Ko maapinimmi, ko honno. Oɗo annda woyo miɗo e direct. On faami ka? Donc, j'ai beaucoup, mi coupa on jooni mi yaha mi yeeya. Donc, j'ai beaucoup de choses réelles, des choses. Ko ɗum am misini on faala, mi ara mi fijana on, mi jalana on. Si j'ai des débats à faire, je vais venir le faire avec vous. Si tawi lan mari ko mi hollata ko geegugu, mi ara mi holla on. Fije jale, min ko fije jala woni hakkude am. Classe gi fenaande, mama ya on, pena penta on, enlevez mon nom. Hay gooto réseaux sociaux ɗo, groupe réseaux sociaux, mi alaa yewtudude ɗo. Mi faalaaka Pierre, mi faalaaka Paul. Mi suɓike wonugol min tun. Wo si Allah yaltiniima e groupe, ko ɗum mi inni kadi, je vais répéter ça. Ɓen wonɓe lan noddude. Giɗo gaño alaa. Giɗo gaño alaa. Si giɗo ma innunooɗo ko giɗo ma, ɓatti ma inni ko giɗo ma, hiɗu ma, hiltitike wonti contre ma, woni gaño ma, anndu law naa giɗo ma wonnoo takko ma en, ko gaño ma wonnoo takko ma. Ko gaño ma wonnoo takko ma, ko ɓay Allah no hiɗu ma. O sorti, o sertu ma e ley ɓen ayɓe ma ɗon. O yaltintinni jikkuuji ɓen ayɓe ma ɗon hollugol ma. Naa giɗo ma hari ko gaño ma ko faalanooɗo ma warde. Si giɗo ma wonti gaño ma, weltano Allah. Haray Allah no hiɗu ma ko gaño ma ɓaleejo wonnoo takko ma. Giɗo ma, si a heɓi problème, giɗo ma hay si a itti wonki, o aanante, o walla ma, parce que giggol ngol o maran ma ngal, giggol ngol o hiɗu ma ngol, o waawataa ma wadde hara mo maapani ma. Giɗo ma, si a heɓi problème, c'est en ce moment que tu vas savoir qui t'aime et qui t'aime pas. C'est quand tu as un problème, tu vas savoir tes vrais amis et tes ennemis. Parce que si ɗa welti, ɗa fija jala, ɗa hiɗa, ma ɗa mari buuɗi, ma ɗa tanƴinora fof ara e jalana ma, fijana ma. Mais si tawi woni ñande woni ala, ko ɗon andata giɗo ma e gaño ma. Ñande heɓuɗa problème, ko ɗon andata giɗo ma e gaño ma. Awa min Bungis, miɗo woni tranquille ko koyen am. Miɗo weltani neene an Jara, weltani onon julɓe, hiɗuɓe lan ɓen, hiɗiri lan fii Allah wooti annabiijo, hiɗiraali lan fii goɗɗum. Hiɗiraali lan fii arugol, parce que hannde les gens avec qui je parle, c'est des personnes qui ne sont pas affichées sur les réseaux sociaux. Hiɗuɓe lan ɓen waɗataa direct. Hiɗuɓe lan ɓen ɓernde laaɓude, conseiller ɓe lan ɓen, ɓen alaa Facebook en. Ɓen hiɗiraali lan fii arugol hiɗe heɓa innde. Ɓen hiɗiraali lan fii yo mi ar mi loota ɓe han ɓe laaɓa réseaux sociaux. Ɓen hiɗiraali lan fii yo ɓe ar ɓe heɓa, ɓe annde. Ɓen hiɗiraali lan fii yo arugol wonta contre an. Ɓen hiɗan e nder, ɓe inna ɓe hiɗa fii réseaux sociaux, ɓe hiɗa affichagol réseaux sociaux. Ɓe yewta lan en tant que ɓiɗɗo maɓɓe ma, en tant que banndiraaɓe maɓɓe ma, en tant que miññiraaɓe maɓɓe. Mais hannde mi tawi ko ɗum moƴƴanimmi. Allah no waɗi yimɓe moƴƴuɓe takko am. Groupe réseaux sociaux, mi faalaaka mi répéta, ko hannde tun mi haalitata ɗum ɗo, ko parce que innde an nden, Bungis naatiri ɗo, Bungis yaltiri ɗo, Bungis wattiri ɗa, Bungis waɗiri ɗo, ene jama. Emma neene Bungis heɓuno Bungis e ñalaande, Allahu akbar. On ŋalɗaali. Bungis no fermi ko wunduko mum. Bungis no seli fow. Bungis no woni ko ko'en mum. Bungis no jokki ɗaɓɓere mum. Bungis no jokki e honno innanteelan. Piiji mum ɗin no sterti yimɓe, no jokki laawol mum, jokka gooto. Mais innde an nden tun wona jaareede ko réseaux sociaux. Ko innde an tun wona haale. Ene o wata wonde ɓaawo an. Aw sele lan innde nden, sokkite lan innde nden. Ɓay onon on changeata. Min mi change. Moi j'avance 2021. Ko welo welo. Ñande goo yimɓe ɓen hiyay ko ɓe habbanooki. Jooɗagol réseaux sociaux yenna. Jooɗagol réseaux sociaux de classe, de classe hara ko piiji fenaandeeji. A Bungis alaa groupe en. Bungis ko ko'en mum woni, Bungis lon hulata goɗɗo en. Foppo no anndi ko hombo woni Bungis. Parce que si mi laavii tagaaɗo, o laaɓay pos. Si mi laavii tagaaɗo, min Bungis, hara mi laabe, a laaɓay fuu, a laaɓay pos. Hay village mon on laaɓay. Suudu mon ndun, mira wun, kala koye wun ko woni kun laaɓay. Mais tagaaɗo change. Goɗɗo change stratégie. Goɗɗo janɗay, goɗɗo avance, goɗɗo comportoto. Goɗɗo wona classe. Miɗo weltanii Allaahu lanɗo taguɗo lan on. No mi wa'iri non. Min naa mi debbo. E woɓɓe no ton, ɓe yaray hara ɓe comporti. Woɓɓe no ton ɓe yaray hara anndata, hay ɓe yari hara c'est des personnes qui comportent, des personnes qui ont des valeurs. C'est pas tout le monde. Mais yarayɗo jooɗo e wullugol. Yarayɗo jooɗo e wullugol. En mba alhamdulillahi rabbil alamina. En mba miɗo weltanii mawɓe am ɓen. Awa jamaa on ko Facebook wanaa na'i. Sa e Bungis no ombi wunduko mun kon fanki. Bungis no enregistra ɗo. Bungis enregistra ka min haa hannde goɗɗo enregistra lan ko réseaux sociaux ɗo. Haa hannde goɗɗo enregistra lan ko réseaux sociaux. Donc hiɗuɓe lan ɓen, hooliiɓe lan ɓen 2 ans, ɓe arataa ɓe lanndo, hay ɓe yii goɗɗum ɓe anndi ko fenaande. 2 ans naa mi uddita wunduko am mi haala. Jamaa on no hoolii lan, jamaa on no hiɗi lan, jamaa on no teddini lan. Ko honno, hey, ko page an ɗo, min hannde mi besoin-naaki buzz, ɗaɓɓugol buzz mun Bungis. Min Bungis mi besoin-naaki an ɗaɓɓugol innde. Min wanaa min, min naa goɗɗo wallimmi mi heɓi innde ko réseaux sociaux ɗo. Mi ɓattaaki ɗo goɗɗo fii innde. Mi ɓattaaki ɗo fii buzz. Min mi naata réseaux sociaux mi anndaa. Anndi si Alla no towni fii ma, fii ma tooway. Mi anndaa ko fii honɗum Alla naadi, ok. Naadiri lan ko réseaux sociaux. Mais hannde kala ko mi feƴƴini ko page an ɗo feƴƴay. Hiɗuɗaa, añuɗaa. Kala ko mi feƴƴini message si mi arii ɗo o yahay ko woɗɗi. Hannde si mi arii ɗo ko mi yeeyete kon feƴƴini mi feƴƴay. Si mi arii ɗo ranndugol service feƴƴay. Ah, moi, j'ai pas besoin de buzz. Min mi besoin-naaki buzz, besoin-naaki anndeede. Donc haray ko ɗum mi arno haalugol ɗo. Ok. Bela mi nodda sista. Ah, sista, comme si mi gayni, parce que là, tu décroches. Allô, sista? Allô? Allô? Oui, sista, ɗa anndi lon ito ma ngon no yalti ga, ko ɗo inda mi nodde ka ko si mi gayni. Ko sa gayni directement ko ya nodda, na ya ɗuɗɗi accir ni. Ok, mi lanni goy, mi kupay woni, sista. Langi ɗum ala love ma joni. Ok, jama, mi acciti on. Donc, awa, haray ko ɗum woni ɗo, ko juste anndingol on, j'ai pas de groupe, je vais pas avoir de groupe. Je suis pas Paul, dans Paul ou Pierre, je vais pas. Je suis seule dans mon coin, je vais être là, je suis bien là. Donc voilà.